Ja esimesena te kuulete Eesti vaimuliku rahvakeisimu Südaärk üles, mille seade on kirjutanud Mari Aamar. Sopran saksofonid Marko Mikko. Thank you.
too mulle. Sing it back.
Lauri Kuuter. Mis mu põues hakitse, mis mu meele nukakse, mis mu põues hakitse, mis mu meele nukakse, mis mu põues hakitse, mis mu meele nukakse, mis mind ära ehmatab, kogunisti kohutab, mis mind ära ehmatab, kogunisti kohutab, mis mind ära ehmatab, kogunisti kohutab. Nõnda palju õnnustan nagu silmades, nõnda palju soojustan tore sõnades.